Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, napaltugan, titakyag ni Gardo, ngem daplis lang daytoy. Iti daytamot la kanito, inraked ni Gardo ti maysa kadag iti kabusor iti puon ti kayo, ngem nagpakpakaasi daytoy, nga ukarkaran na, katukad ti panangipud nuna, no sa dino tinangipananda kadag iti babae. Nagturong nga rod adagos ni Gardo iti nasao a lugar, tapno ispalen na dagiti babae. Iti sabali a bangir, aday mawag kanilindon, ket agpatpatulong daytoy, gapu tarinaot dati hideout na. Ngem naladawen da Brando asim mangpet iti hideout, gapu tanatayen dagiti tattao asang petanda. Nagbaligi nga rod ni Gardo anang ispal kadagiti babae iti ikot dagiti kabusor. Kabayatan na. Kinasarita ni Brando ti si Bibiyagpay anabati iti nasao a grupo. Itagagayam, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Ala, ibagam kanyak ti lang aday dya tao. Nasiglat tayo siya. Lalaki. Awan kabutang na Brando. Awan nabalan ni idinilibas na dagiti babae iti ikot ni. Asino nga rod dya tao? Natay mo tan? Ha? Nagsalungay nga eh. Natay tayo may sarito, natay. Di na naibagati kinasya sino dya rin maot dito eh. Anya ti aramidan tayo ita, Brando. Pumanaw tayo madladagos iti dayto a lugar, kakadwa. Ang mga nukilat at sumangpit dagiti panakabagi tilintag. Wan, Brando. Wala, agsubli tayo ni Tiyan ni Boss Lindon, kakadwa. Sa setay. Baybayan tayo dagiti bangkay nga dito eh. Agmay sa jerim maut iti hideout. Kunam, Brando. Wan, boss. Kasano na parmak na dagiti nagado abuyot ni Mr. Cruz no agmay sa laang. Nailibas na pa'y dagiti babae. Nasiglat day dya tao, boss. Awan tinaramidan dagiti tattao ni Mr. Cross. Nagsarita kami ni Mr. Cruz. May papan iti daytang enkwentro. Rumwarta itamat lang. Sa rino ti papananda, boss? Agsarak kami ni Mr. Cruz. Kastamatan kadagiti daduma pa'y aggrupo ti sindikato. Boss. Nagdinamagan ito yung napasamak. Isuasan tayo abasta agtalaklatan. At dalang iti aglawlaw ti kabusor tayo. Sino nga taday dyan agin lalaing? Dayta ti amwen tayo, Brando. Madadaal ti negosyo tayo, no saan amapukaw dayjay at tao. Sa bagay, adda pagpatinggan day dya tao. Agmaymaysa, kontra kada tayo agropo. No agtignay tayo amin. Nalaka tayo lang sa pulen day dya tao. Husto ka, Brando. Kastamat ti ibagak kadagiti kakadwa tayo. Pagtignayan tayo amin dagiti tattao tayo. Tapno amwenda ti kinasya sino ti kabusor tayo. Ibaglakit din. Tadaplis laang ti sugat mo iti abagam, Gardo. Uwan Tata Ignas. Makaluban babaan iti atidog amang gasti kami seta. Sana na makita niya luna na ito eh. Kenjak kaya ta makita na. Uwan gayam, Gardo. Addanas kan amaamuam. Anya day ta, Tata Ignas? Addalagayam dito'y probinsya ni General Barbosa. Nakitak itay laang ija sentro. Anya? Ti awanan ba ina general? Isu tinangdadahal iti biyag mi a pamilya. Kakunsabos dayjay ni Mr. Fortesa nga ama ni Lindon. Anya tila nga day ta, General? Dumngag ka, Gardo. Gaputa dalagayam dito'y probinsya dayjay general. Nalakalaang asapulem ti umok na. Tata Ignas, anya tinapasamak ka ni Gardo? Apay napapurusan na itay titakyag na. Kuha, Celia. Kalaat la kanu anag sakit titakyag na. Nalabit anak tangan laeng. Kunaklakit din no adasaan anasaya at anapasamak kan kuana. Awan. Naibaga na la itay kanyak, anasakit titakyag na. Amom, Tata Ignas.
Dakkelan ti nagbaliwan ti pamagi ni Gardo. Bimisked ken pimartak dagiti garaw na. Nadlaw mo gayam dayta, Celia. Wen, Tata Ignas, saan akas ta idi ti pamagi ni Ruben? Ngam ita, amunan asalak niban ti bagina. Masersir matakon ti umadanin a baligi, Celia. Makadinamton ni Diana nga amom. Ha? Agtalak tayo laeng ken ni Gardo. Isu ti tulbek ti panakawaya-waya tayo amin a biktima ti kinaranggas. Sapay la ko mga rod. Takanayon abaligi taramidan ni Gardo, Tata Ignas. Awan ti dakas a mapasamak kan kuana. Marikriknak, Celia. Ni Gardo ti mga lipugpug, kadagiti dakas iti kagimungan. Damag ko kanitata nga dagayaman panggadam, Gardo. Ha? Uwen, Alona. Anya timbagakan ka ni Tata Ignas sa panggadak. Agtrab-trabaho kay ti may sa construction. Konstruksyon gayam timbaga ni Tata Ignas. Oh, apay na paulimak ka. Ha? Kumusta mo ti trabaho? Kabaalam? Uwen, kabalak, Alona. Sorsorwak na imbag ti agtrabaho. Nasayat nga rod no kasta. Agananad ka nga rod, ha? Wen, pakawalan nak. Naglibliba ka ka ni Alona. Ngimnas ka nga aramidak dagi balas. Gardo, kasla mapukpukaw ti imatang mo amakisarsarita kanya. Apay ka di. Ha? Pasensya ka na. Simkan lang amin itiisip ko dagiti rumbang aramidak inton bigat eji construction site. Hindi mo lata ni kaskaso ti panagulimak ko. Umay ka, Gardo. Oh, apay? Nasakitan kay dinig gamak ti imam? Kuha, awan da ito eh. Nan, kita akman titakyag mo. Saanan? Awan da ito eh. Naktangan lang iti panagtrabaho iti construction. Sigurado ka? Wen, awan rumbang apagdanagam. Oh, sa dino ka diti papananta. Apay nga awisan nak. Mapantay di kusina. Di mo pa'y naramanan di linuto mi ka ni Manang Celia a merienda. Anya? Ala, umay ka. Uraya kon dito yung nagtilogan ni Boss Lindon. Itay da pa'y agsarsarita iti day tapas nek. Pito a grupo dag iti sindikato ti adda iti day tapas nek. Ay, asino mo't nga mintisan ang maalarma iti napasamak. Nagsasaro no ti enkwentro kadag iti hideout. Asino nga tati kabosor mi? Simken iti isip ko nila kay Ignas. Ngam, lakayin na yay. Agpatinggan ti kabailan na. Nalabit sa balya kabosor ti agdakdakiwas ita. Ay, talaga borbor ti kinasya sino ti kabosor. Kasla agsub-subli ti napalabas. Kastoy mo't lati mapaspasamak edi kimpo nila kay Ignas. Naalarma na iti sindikato. Kastamot ten ka ni Mr. Fortesa nga amok. Ngam, saan ang nagbaligi ti dayja ala kay Ignas? Kilat-latan na nagpukaw. Rimordan, manipod iti day tapas nek. Uraya kon ni Boss Lindon. Brando, basa day ta pagiwarnak. Wen bas. Ha. Adda nasarakan dagiti pannakabagiti lintag a nakarakad iti puon ti kayo. Wen, Brando. Buyot dayta ni Mr. Cruz. At daytan iti ikot dagiti pulis. Nalabit adayta ti nakaamuan jay estranghero no sa dino ti hideout ni Mr. Cruz. Nalabit akas na, boss. Nalaingmet nga agkanta ti awanan bain. Saan asintonado ti panagkanta na? Anya ti planom nga aramidan ita, boss. Brando,
Kayat nga ipapatay ni Mr. Cruz ti buyot na, iti uneg ti pagbaludan. Tapno sumardengen ti panagkanta na. Boss, saan analakati kayat ang mapasamak ni Mr. Cross? Nasken nga da koneksyon mo iti uneg ti pagbaludan. Saan ka diyan na ipupok ka ni ti pagbaludan? Amok nga amumon ti mapaspasamak iti uneg. Wen boss, ngam nasken na planuin ana imbagday ta. Tapno makastrek ti kwarta iti uneg ti pagbaludan. Anya? Apa yan na panunot pa ilang dayta ni Mr. Cross? Boss, siya kunti mangibagbaga. Naingat ti siguridad iti pagbaludan. Anya? At dapay may met apamuspusan. Tapno malikidar day dya tao. Anya dayta, Brando? Ti amun tayo ita. No kaano ti panakabista ti kaso na iti korte. Apaman nga idalyasat dagiti otoridad day dya tao. Ditan ti panagtignay da. Sa nabanda ti pangiluganan da ken kuana. Maawata kunti kayat mo asawan, Brando. Babaen day tangaramiden da. Mapukawin day dya tao. Saan mutin ang mairaman ti daddo maagropo, boss? Ayos. At damat gayam utak mo, may papan iti panagplano, Brando. Boss, nabayaga kon ati prong. Nagbalinak pa ang makanawan ni Papa. Simple lang dagita plano, boss. Awagak ni Mr. Cruz. Pagsaritaan mi dayta banag. Madandanagan nga minan. Gapo iti napasamak kadagiti buyot na. Amok asika tinangirakan iti tao nga adda dito'y pagiwarnak, Gardo. Wen tatignas. Dayta ti makagapo. No apay ang nasurutak tayan dagiti daddo mapay akakadwana. Kasta ka di. Wen tata. Kanado tinamuakan ko ana. A grupo dagiti sindikato ng agdakdakiwas iti dayto yung probinsya. Nasaya at launay detang inaramid mo, Gardo. Ingagarak as bibiyag na dya tao. Tapno mariribok dagiti sindikato. Siguradong imbestigaran dagiti pulis ang makakita ken ko ana. No apa ang nakarakad iti dayja po unti kayo. Gardo. Mamatiak nga adu nga amang tagar-aramid iti nasayahat apan nakabagi ti lintag. Ngam dagiti dakas ti aramid na. Kaya't ko saman, makatulong ang pagkadakwada amang kembag kadagiti itta iti kagimungan. Dayawon ka iti dayta akapanunutam. Sa anak ang nagkamali, anang isurukan ka no kasano ti lumaban. Tata Ignas, babaan da ita apan ang isurum kanyak. Agbalin ang anasayat nga instrumento. Tulungak dagiti pan nakabagi ti lintag amang ripog kadagiti buklis. Ken man ang gundaway tattao. Makitkitaken ka ti ugalik idi, Gardo. Dayta ti kayat ko idi nga aramidan. Ngam pampanunutak ti pamilyak. Nang runa ti masakbayan ni Alona. Tata, Italakon kan ka ti amin, Gardo. 100% ti ipaekukan ka apa nagtalag. Ripuugam amaming pinsan, dagiti kabusor tayo. Mama, agyamanak. Adda kalagayam dito'y likodan ti mansyon. Oh, apay ka di, Diana. Kasla madandanakan ka. Saan ang makaid na dagiti buyot ni Lindon diti mansyon? Kasla adda pa ka kumikong manda. Anya, Iso nga agtalinaad tayo payla diti unag ti mansyon. Di tayo rumrumwar. sa dino ti ayan ni Linton. Nakita kita'y ang makisarsarita iti cellphone. Aburido ti langhana. Amangan numakon konsensyan, kat isublidan kanyak ti titulo ti mansyon. Mapanunot mo payla dayta, mama. Nagadayo ti sungbat mo iti ibagbagak. Diana, kwarta ti kasapulak. Iso akayat kon ama isubli kanyak ti mansyon. Diyak amo kada kayo, mama. Sabali ti sungbat yo kanyak. Day tala kwartan ti adda iti panunot yo.
Diana, awan bibiyang ko iti anyaman ang mapaspasamak ita dito'y mansyon. May mayata na panunutak ti kwarta. Ngam ti makiparparikotak iti parikot ni Lindon. Addan tulatal daw na. Anya? Bayadan na itinangina ti inaramid na iti kinabak ng ko. Anya nga ro ti planong ita nga aramidan, Gardo. Ni General Barbosa ita ti target ko, Tatay Ignas. Agan-anad ka, Gardo. Nasiglat dayjay a general. Noar arigan, agpada kami iti kababalin iti rangat. Anya? Tuso, ken nasirib dayjay a general. Saan mo atag ibasitan ti kabaalan ng aramidan? Sakbay ka nga agtignay, planwam ana imbag ti ganwat mo. Uwan, Tatay Ignas. Di ka agdanag. Amok ti burik dayjay a tao. Isu anak kunak a planwam ana imbag ti ganwat mo. Tapno maban ni itam ti dakkel nga ikan. Boss, anya tinagsaritaan nyo ni Mr. Cross? Agsagana ka, Brando. Gaputas sika tinakapanunot iti napintas a plano. May papan iti pan nakalikidar jay balod a buyot na. Ipabusoy nan iti grupo tayo ti pan nakatay na. Tapno saanen ang makapagsawpay. Okay lang kanyak dayta, boss. Ngam kasapulak ti tao. Siya kung timang plano iti pan nakatay na. Sana parikot ti tao, Brando. Mangikuyog ka iti ado at tao no kayat ma. Basta baligi kayo. Boss, agtalag ka kanyak. Iti kabitan na panawen. Matayan, daya tao. Rumbang lang. Sakbay ang makaisawang iti may papan iti grupo tayo. Nasken amatayan. Oh, apay kasla na bambanog ka, Brando. Dinakpay lakasarsarita ita, Doña Dolores. Kunakon kat anapudot ti ulong. Kayat mo, tapagbaawag ti pudot ti ulong. Igaraw mo man ang tinaidumdo mga ugalim. Brando? Apay ka di manan. Kas kalag tutubong agpakyot kanyak. Saan mo abagay? Adapay ginagado ak kwartam, ipagpakitam ini kanya. Anya? Kwarta man ang tibagbagam? Saan ka di akailaklako tala ang di kwenta? Di mo pigsaan ti buses mo. Amangan numang nakati anak ko. Anya nga mintikayat mo, Doña Dolores? Brando, kayat ko ngay sublita tinakil tay nga ayan-ayat. Anya? Ado itan ti kwartam. Iso amabalin nakmatan nga ayatan. Iti agnanayon. Anya ti sumbat ni Brando iti dayta ana ibagakan kuana ni Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.